Hello, hello. Paipeh channel subscriber ho le viewers ho jouse nabonchauvin, jingkah pha, nilhah pha, jan pha, sun pha, chibai kahin peuvin ahi. Tuhin kei hi Kuala Lumpur, Malaysia kaumin, tuni hi tarik 8, September tarik 8 ahin, 7 jingkah a chu kana lhun ahitai. 7 jingkah a kalhun ahin, ahinla, akilal in, akichol in, chele vale na ho, immigration ho mamo ho a, akiboipi jeh a chu vlog ho hi hung kibol thei pon. Chule, date 6, 5 nia kakipat doh ahin, Lamka pat a Aizawl ti ho jong chu vlog chu, ikile lai tah hilou vang kibol nom ding ahin na. Chu idalhah lang jong chu boipi lou kho ahin, iji cha, neh ding chah ding, school kaina ding, gehna touna ima jouse ho na. Hiti lang ho jong chu kiboipi ahin a, gollhang khangthah ho, nungah khangthah ho banga na. Ki free lou ahi a chu thil neo cha cha ho hi ahung kisumil kha tan, hijongle tunia hi jan hi chan chun kalal nalai in kachol thim, tua jong hi kachol nalai hi. Ahi chu date 5 a pat a date 7 chan chu neh le chah jong kisuh lou, gehna touna jong chu on journey kihi jeh a chu ilungthim kichol lou na. Hia chu akilal in ahi. Hia chu ima hi kahin ha bol behseh poi. Tuni hi date 8. Malaysia kaumna day 2 ahitan. Tunia hi pat a hi neo cha cha kahin bol ji ding ahin. Hia chu ipi jeh a kakalson ham, hoilai lai mun a, itobang a kakimanchah ham ti ho chu neo cha cha kahin so jiji, kahin vetsah jiji ding ahiuve. Hichun, i umna cheuva taonan kigeldoh u hitin, nangho jong damsel un min lang, program ho jong lolhing hen lang, kei jong damsel a kahung kile kit kahsen, Pathen in eiumpi uvin tin nangho jong nei taopi jing uvin, tuin aban ban a, tuni date 8, houbung chairman pa in a hi, an nia, jing an nia kache ding ahin, hiche chu, kachena ho, ima ma ho kahin vetsah diu ahi. Masa din kalhunna hi Indigo in Prima 2, fourth floor, 409 hi kei room ahin. Lai hi wifi jong aumin, TV jong aumin. Chulai hi kakhosatna mun ahi, chomkhat a dinga. Lai single bed ahin. Hiche pahcha hi jan hi a houbung hon airport a hung lamto nau pahcha ahin, hiche pahcha tahbeh kisemthu na hisah ding hin gop ahitan na, ana matui a tui hin. India sum a hi sang ijat hi ditam, sang val teitei ding hi. Kipa um dan dan hi, kakinungpoh ding hi kati le nuisat uvin. Atahbeh a, poh theng le kinungpoh le kati hi. Pama hi pahcha hi lou a loupi hin na, pahcha kilamto kiti hi. Lou a loupi chu mi tamtah in a value ahet lou maithei hin, pahcha kilamto kiti hi. Hiche ahing lai chang khat kilou lha a, ei welcome na hung kibol kiti chu thil neo hilou ahi. Chulai hi kavan khaina hin, van hi kakitam pohpon. Chulai a immigration a KG 7 bou kakipoh in 20 days um dinga kache le immigration a tounu chun 20 days um dinga kei ibola KG 7 bou nakipoh ham ata, shopping bolna thei umlou ham kati le. Lunghang thim dih jong chasah hi diam, in ve go go in, in nuisat in. Au mi atam tah, au mi ati. Immigration a ho hi. Adon lou lou mi dong te bang le lunghang dih dih intin. Abang le amaho kiphin doh dih dih, abang le amahon eiphin doh dih dih intin na. Thusei thip vang ngai chu, lhuh kichip ngai hi. Chulai hi washroom. Wash basin aumin chulai khu European toilet khat toh. Koi min chulai mirror khat aumin na. Tui jong hi alum le avot. Koina um e, hiche hi shower jong aumin. Chulang hi ga vedoh te. Ai, ai pam lang hin lai street. Tua jing an nia kaga che ding hin. Kadalhah ding ahitai. Chulai che thei le. Chulai khu lift khat um ahin. Chulai lift, chulai hi hung hi tuilum le tuisa do. Hi nop nop kilah na thei. Tuilum le tuisa kati. Tuilum le tuisa le tuitat. Ground a um tan. Ka phone hi ipi ti ham. Kei a hi ki flip thei lou te hi ti dan hi. Poco ka choi le video hi ki flip thei ji lou chu. Ale flip thei a. Photo kapna bou um a. Ki flip thei lou chu. Ale ka bol mo ham la ka he pon. Inde hi. Live in. Lang hi. Pam lang ahitai. Kai hi hoiya um tam. Gammang chu nom e. Fresh that. Theng sat. Chavang lai hi nalai. Malaysia kium nalai. Ka mo hoi hoi. Hoi ka kimo sah sah te. Chavang lai a chava. Malaysia kium chu na. Ana le. Chang chu thupi e. Ka hung de he tin hung nai hi in. La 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 la. Ipi hile. Langa khun ka che popo ta ding e. Chulai a khu eimi dol khat um hi, chaphan kidonna ji khat ajo le. Eiha lang le hung kibol nante. Chulai a na ding khu Pu Akai Haokip, Chairman KWS Malaysia. Ama. Ha? Oh. Tahi ama loinu hotel a na. Ai, ani a ka siam di. Vlog kibol thei na chu na ka. Vlog kibol thei na. Guest house, guest house ya na. Guest jeff ka ti ya na. Zani ka sei lang mang lang mang lang um ti chu. Chulai hi, chulai hi jingan ka nei di hi. Ba to di. Oh. Acha, acha. Oh, bai bol te. Ai la hi, ipi ipi ne le ham. Chinese style ya na. Chin la hung lo ya, try dan na. Try dan sa. Chi sa ya na. Chi mi, luncheon meat hi. Luncheon meat. Vohsa, vohsa kisem. Vohsa kisem na. Curry ne ne lo na. Chu chu la te na. Ala. Hi hei tu jingkah a neh ding. Sopipa Hoipu hi in langa Moirang mantak ho hin line a toh tan. Inaopa hi Lungtak. Lungtak. Tonjang ne, Lungtak. Tonjang kom na. Ma, chunga khum hin. An hin neng e. Mang be, mang be. Kei bu ding slipper khat ka hol han hi. Chu chu la di tam. Lima, lima, lima na. Ijat ati a mong mong a? 15. 15 chu. Yo, chi kipu. po, che Malaysia sum. Anga ipi dem a? Ngai po. Kihon jing ding a ipi. Kihon jing le che, po mo sa yo khat le jang ka pi ka. Som pi. Ijat? 80 e. Ipi ham i hol? Charger ngai. Charger. Eh? Woofer ho. Woofer hoi thei. Tua hi pajama khat ka hol got ahi. Kichepna ding. Pastor pa. Pastor Lun ne umna in ji khu hi. Studio hon a, chang se a mo, studio. Studio hon hon. Studio hi lou in tin, a room, studio kibol na hon ta in ji. Neo cha khat na. Ha, ha, ha. Kei na, chung chat hi, chi chung chat hi. Tua ka chin ho hi tourist spot la ai nai poi o. In kom la, in kom la, in tom la a. Lamlen panga ka va mei mei nalai bou e. Ma kimanchahna neo cha cha kan bol thu hi. Slime mall a hi. Von neo khat ve hen inge. Paijama ven tin. Washroom. Oh, hi electronics lang dan hi na lang hi. Electronics thil TV ho. Toshiba, Samsung. Dining table ho hoi lou ta ko khat la ki. Dining table. Ya ki. Ha? India sum a 6000. Hey, kiman na chu. Ken masa kana la chu na. Chu tabang a 11. In langa na. 11 a kana la bou chu. Chuchu ijat ham India sum a ijat hung hi dem? India sum a 3500 ho. 3500 ho na. Thil hi kiman e. 6000. Thil bang chu kiman e. Ha? 5000 ho na. Pohdoh thei le hi pon tin thil bang chu kiman e. Kiman mong mong. Ai, China na. Athumna chu. Chu tabang hi na dei am na. Chu tabang chu vet di ta chu. Achol ve te na ka. Welcome back to my room. Ka thil choh hin vetsah nge chi hi. 50 RM chu sang le ti ho hin. Hiho sum a pajama khat kan kila in, cheng hi ukai in chohpeh hin. Tuna hi keima sum kasen lou ahi. Hiche jong hi 19, 20 ti te. 400 man tina hi. Chujong hin chohpeh ahi, ukai in. Kei sum kasen lou ahi. Danin charger hi, eiho hi thei lou, eiho charger thei lou chi hi. China. Kei ka charger kibul thei talou. Hoilang kagei tam. Eiho a chi a lum pa hi kimang thei lou ahi. Akitup him lou. Song ngen ngen hi kimang hi. Chia chu chi hi. Chi vang hi a cover kikhoh lha tan na. 18 watt. Mokzom. Aman vang kahe tapoi, chia kijih tapoi, cover kikhoh tan na. Kahei mil khat um e. Houbung ho, KWS Malaysia. Houbung hon chi hi Jubilee promotion a dinga sem u ahin, chi T-shirt hi. Chuin kan houbung ho a konin kipa thilpeh gift in kamu in, chi hin kia da ding in a. Cha. Ka size jong hi ahung pe tuh tuh bang e, kituh chat e. Thank you. Kipa me, houbung mi ho. Size jong kituh chat e, color jong hi kadei e. Che tuni la kapot, kachi china kadei tai. Um nop kit vale.